Asenoki ken kar tendi. Ken züngdangba 126, 126. O purtem ni sanrepranga adenung yimsür, tang tasemer arudaki takok anata. Mitsalungi taitsüma Yisui ashir, ne taochi nung noktakti ta aseni shiti. Merentsükchir lokti aru ojingi anir. Tashi tulu tenlaktaki tasümai tertem. Mitsalungi taitsüma Yisui ashir, ne taochi nung noktakti ta aseni shiti. Reprangang takoba nisung jangzü o angang. Arertem ozü ikokti Yisu tenüng nung. Mitsalungi taitsüma Yisui ashir, ne taochi nung noktakti ta aseni shiti. Tetsübutsü kararata saka pikata. Waloni sangtang aruta purtem washia. Mitsalungi taitsüma Yisui ashir, ne taochi nung noktakti ta aseni shiti. Ken züngdangba 130. Hymn number 130. Na keteti taküm shilem, kü taküm dang tajungba, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajati, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu den jajati, alipela aser kona, ni kecha mepushili, ni pela süta inyakti, ne den dang jajadakjang, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajati, timtem nungi aniteta, taküm kikümi, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajati. Züngdangba 144, hymn number 144. Yisu Temeshi zülungdang, kü tatem maka yimla lir, kü maonung ni tamang maka, pa tatem mulung alemer, pa lung manung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta, amangi pa janembangdang, ni pa taochi nung senzüker, tesem tesashi atokdang, kü ronglentsüba taka yur, pa lung manung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta. Pai langzüba pa azüi, yipru tulu nung ni yarir, ajak nung makok angudang, kü mulung alemdakba dang, pa lung manung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta. Jangtsü ola angashidang, ni Yisu den ngudakjangma, pa temeshiba nung sübur, talima kü nokdaktsüsa, pa lung manung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta. Züngdangba 153, 153. Tsüngremi ken tenenem ajak moaja. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Choirtem praise and worship anir dang kanga pelar. Arogo nüngdaker yamai metetteper mezüngbuba nung, choirtem music training 16 and 7 February kanga junga dang tema agiogo. Aja metetdaktsür, Tsüngrem tenüngsangdi. Asen pastor Reverend Aiwati, tang yaba Arunachal nung malir, Idu Mishmi field nung. Iba mission mapa nung, jaga ka nungi ka arogotem semdanga aotsüba lir, aser 18 to 19 tang oa tena aliba jagabaji Bible study Mesuli Baptist Church nung tenter. Aser ano asen pastor sano 20 February tenzüker orientation Rokmo arogo nung oa agütsütsü. Ano tasembubaji 22 February ji Bichari Baptist Church Silver Jubilee mung lir. Idakjaba sentong nung adentsü asoshi aotsüba lir. Item sentongji takok angutsü ta masenoki sarasadem nung maneni nungeti. 25 February ji, Sengti Kongro parnok training anogo lir. Ano ministry ajanga mapang anogo joko masütsü aji ashitsü saka 25 February ji parnok anema. Ano 25 February ji sa HCM ajanga School of Evangelism Ministry ajanga ibaji agütsütsü anungji. Ano time baji kodang asütsü, ministry ajanga dang aji, leader ajanga meteteptsü. Saka ji shiadar. Aoyim Baptist Arogo nung Mother School arogotsürtemi tang ya takütsüdak lir, tao nung temarutsü. Item sentongtemja takok asoshi asungi sarasadema dang atadi. Ano iba nung külemi 19-ji tanü supermarket nung toki ka baji nung Nagaland Joint Christian Forum and Christian Forum Dimapur Prayer Rally ta sür ja ayonga lir. Anungji tongtibang saibaji clean election tsütsü aser justice asoshi sarasadema anogo lir anungji supermarket nung amangba purtem shirnoki sa shilem agitsü mulunger, idakji kin ajak temyoktep agitsüba lir, ka baji nung, tua dentsü mepishia metetdaktsür. Ano asenoka yamai lir. Apa majang asenok ya slogan ayimtsü magajang ar. Anungji iba jaga pezü nung agitsü asenok seneptsü senshidang. Aser ya fellowship ajak nung ya yamai jagi tsü tanü ya. Anungji amangba pur ajaki yangji shilem agidaktsüner. Item ajakji ochiba asoshi aser election merekteta agitsü asoshi iba atema yimi mayimba lir. Anungji ABAM-i tanü ya Ao lima, ABAM kübok arogotem ajak nung yimtongsa jaga jaga nung iba ochi temeten asoshi ayimoktsüba anogo. Anungji asenoka yamai asütsü. Tangkan purtemji tangai maotsü. Shinok iba tangkan telung nung ya lir, iba temekong nung he. Tela kima kishiji lapok lidang, idakji lokti justice atema, ochiba atema ayimoktsübaji idakji tangkan purji idakji agitsü gate nung ya. Anungji tangkan purtem shinga moyadatsü mepishia metetdaktsür. Ano iba nung külemi Landmark Residency aserbo Nagaland Missions aser yangi market area nung alirtem do, yangi alu nung junction ka lir do asenok market ka lir. Iba nung do, ilen jagi Nagaland Missions Movement office ya aor, Landmark pur ayir, supply pur ayir, ta asüba nung do he. Ano yangi market junction nungji, idakji Doctor Jamidi, deacon pa ajanga ibaji anitsü. Anungji shinok supply nung alir, aser fellowship colony side ya aor, aser river belt purtem aor, nenok koda yimli bilema, ta yir dak to atentsü mepishia metetdaktsür. Iba junction nungji ayimoktsütsü. Iba nungji metema dang tenang, aser lenti tiyong nung shinga menokdaktsü. Saka side side nung do nokdaker, aser sarasadem anirji kong nokdaktsü, pai wor dang achitsüji pa kong nokdaktsü, aser iba ayimoktsüba nungji asenok ajaki shilem agitsü. Talang nungbo magitsü, minute 10 shika nung temadoktsüji talang magia. Anungji ajak kong ajakji tendaktsüner. Senep senshiba kidangi tarik maotsü. Doctor Yimli Temsü deacon ajanga, yangi Late Sako Mission College agidang aliba tejenba nung ya he. Tasemba masü ko tejenba main road ba nung ya he. Aser züinki koba Sunday school lir iba ontel lidang. Ta asüdong iba lenti nung do, side nung do nokdaker idakji ano yimi mayimtsü. Ochiba atema. Anungji aji Doctor Yimli Temsü deacon pai anitsü idakji shinok, Rangapahar Bank lenjagi atur. Aser ta temeket nung züinki anasa to alir. Ta main road südaka alirtem idakji tenang aji. Ta aser Wati evangelist pai anir yangi Imlikas ta ajar asenoki. Yangi junction nung ya side nungji nokdaker ano idakji shinok tuagi petrol pump leni atutsü ali nenoka tutura dang aji. Aser shinok Imlikas leni talur nenok tulur leng. Nenoka iba junction nung ya agitsü ta asütsü. Idakji Wati evangelist pai anitsü ta metetdaktsür. Anungji iba nungji ajaki yimli bilema asenok Christian tajung ka ama ochiba asoshi ni nokdaker ta asüba yimi mayimdakji nenok ajaki shilem agidaktsüner. Aser iba sülenjibo pei pei kidangi senshia ozüji tanga program kecha mali. Ano tatembang nung sarasadem agitsüba sa mungdang nungi yoka lir, saka aji masü dang ano yangi tanü asenok fellowship nungi speaker tem, tanga fellowship nung adernemji Mister Tali Merel Longkumer Signal Fellowship nung tenter, Imna Doshi Longkumer Merali Fellowship nung tenter, Chungshi Manen, Youth Director, pa Lungmen Fellowship. Anungji parnok ajak asenoki sarasadem nung bilemteti. Tanü yangi külemi dang sarasadem agitsübaji, election atema sarasademtsübaji mungdang nungi onük yoka lir. Anungji aneben sarasademtsü asenoki. Ni onükji dang zünga shidi. Nai, mezüngbuba nung sarasademtsübaji, election mapang, Naga lima nung nübur ajaki pei meyong nem temeten shitak amshiteta lenir shimtsü. Aser nübur ola anga nüburtemi nüngdakba inyaktettsü akokba lenir shimtsü, sarasademdi ta lir. Capable person shimtsü, reasonable person tem shimtsü. Pei meyong nem agütsübaji aji, kanga ochi shiadang, iba nem aji agütsütsü. Sübukrem agi masü, saka asen ochiba vote ji agütsütsü atema sarasademtsü ta aji. Tanabubaji, election mapang Ao lima nung aser Dimapur nung azü tokshiba malitsü, yimjung atema sarasademdi. Onük anaji sarasademer, amen ta sür ano ka atema sarasademtsü ta asü. Külemi sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi maneni onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Election mapang nung, Naga lima ajunga nung, Kibuba, pei meyong nem temeten shitak amshia lenir tajung shimtsü. Sübukrem agi masü, saka ochi tangatetba agi lenir shimtsü. Nübur tenzüktsü, temeim akaba, leadership quality aliba, alima nung Khrista arogo kümzüka yutetba, yimten yimli amokraka yimsüsütetba, lenir tajung nem vote agütsü shimtettsü. Nübur shia nem tangatetba nai agüjangma ta ne dang sarasademer. Aser onoki yamaji tasüta, ochi shia, shilem agitsü, onok ajak anema aliba taküm moajang. Election mapang nung, oli aruli jajatsü asoshi, yimji yimjung, Kibuba, Naga lima ajak nung lidakjang. Azü tokshiba, ajungba lendong kecha malitsü. Tsüngremi sengjemdakjang, Tsüngremi tazükba agüjang, Tsüngrem leniba onok den liang ta ne dang sarasademer. O Kibuba, ajungba lendong tenük agi manguba, Satan sentong kecha agi amokmer masütsü. Yisu tenüng nung ozüng agütsür. Tamajungba tanela, tamajungba sentong, mojinger sentong kechi sa lir, Yisu tenüng nung wadokang, aser samadokang ta Yisu tenüng nung ozüng agütsür. Kibuba, ne lima nung yimjung lidakjangma. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademer, item ajunga ozü mulung mama masü saka nai mulung mama dang sang. Amen. Tanabuba sarasademji, asen tamangba aküm metsübuba lenirtem Tsüngremi nokdangang ta sarasademdi. Tanabubaji, India nung tamangertem anema inyakba, tatishitsü, rishikangshiba, amok meremba, tenlaki raksatsüba, tamanger aritokba, aser tamangertem nem rishin tashi magütsütsü, chiyongtsü anga subsidize süralembatem magütsütsü ta asüba, tepsetba, oda ano aika dang tamanger anema ochi masüba inyakbatem lir. Anungji, Tsüngremer o bendangba ochibaji Tsüngremi agüjang ta sarasademdi ta mungdang nung yokba onükji lir. Külemi shilem agi sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, onoki ano maneni ne dang sarasademer. Tamangba yimsü aküm metsübuba chuba, tamanger mezüngmeshiba, Tsüngrem aküm metsübuba, O Tsüngrem, item chubatemji nai nokdangang ni ta onoki na dang sarasademer. Nisungi inyaktsü makok, Tsüngremer mopung, Tsüngremer tashi kati dang aji nokdangtsütsü akok. Nedak amangbabur mezüngmeshitsüsa, Tsüngrem aküm metsübuba chubatem tatokdaktsü ta oba onoki ne dang mepishia asüngdanger. Onok dang aojiangma. India nung tamangertem anema inyaktsü, bilemba, rishikangshiba, amok meremba, telaki raksatsüba, mi senoktsüba, aser rishin tashi onoktem magütsütsü, nokdangba, tepsetba, ochi mashi o bendang koi ka lir. Kibuba, ne o bendang item tamajung madak idakjangma. Kibuba, ne o bendang ochibaji nai jungkai adoka nai sayongma. Na sayadia Tsüngrem, na ochiba Tsüngrem, ajemerba kintem dang meimba Tsüngrem, sensakertem dang meimba Tsüngrem, lawa aliba tashi maitertem pu küma nokdakba Yisu na, alima temenen abentsü asoshi aruba Yisu Khrista, shibai meimchir temenen bushitsür aji na lir. O Kibuba, onoki ne tenüng nung, India lima nung Christian ishika yagi tasü ita ne dak amanger aser ne dang ayimtener. Kibuba, ne dak amangba pur anema, amok meren kechisa lir, rishikangshi kechisa lir, item ajak madak, tala temeshi ain tashi yoker, item talenba tamajung ajunga samajang ni ta Yisu tenüng nung onoki mepishir. Ajak takoksang Tsüngrem, ajak takoksang Tsüngrem, temeim akaba Tsüngrem, taochi akaba Tsüngrem, ne yimli arung. Yisu tenüng nung tiang nung Tsüngrem sarasademi tamajunga nai mulungba madang sang. Amen. Asenok sentong lenitsü asoshi ni temeshi o ka yamai azünger. Alima ajaki Tsüngrem dang tepela ola adokang, pa tenüng sentsüwangshi ken tenang, pa nem sentsüwangshi nüngsang agüjang, ne mapatem koda tetsübutsü ta Tsüngrem dang shiang, ne tashi oluba agi, ne tsükchirtemi tsübutsü agi, ne madak apudaktsü, alima ajaki na külemtsü, parnoki na dang ken atentsü, parnoki na nüngsang ken atentsü. Arung, asen Tsüngremi inyakbatem ajiang, nisung rongnung pa tesüngmangtsü mapatem. Pai tzüyim agi ali takong kümdaktsür, anungji pei nüburtemi ayongji ajanga jajang, idangji pai kechi inyak, iba asoshi asenoki pa dang pelati. Iba ya temeshi o lir, temeshi o ajanga asenok amangba pur ajak moajangma. Tanü iba temeshi kilemboki amangba pur koi nakasa arua lir. Tsüngrem tenüng nung nenok ajak kanga dang pelashisa agizüker. Asenok ajak temoatsü angutsü, pei mulungjang nung sarasadema mena ateti ta mepishir. Ano kar danga, ailen jajar iba tekülem nung tensema lira, nenoka arogo tenüng nung kanga dang pelashisa agizüker. Asenoki iba sentong tenzüka ken ka tenti, Ken Züngdangba 171. Ken Züngdangba 171. Iba ken ya tener nokdaka lia, asenoki Kibuba sayuba sarasadem do agitsü. Lapokra asenok ajak külemi notaker tendi. Yisu nungi ni talangka pela mepenaki südang alir. Ni ayimtenba oba ya angashir, pa temeim yaloktsür, pa temeim yaloktsür, pela tasen kü den lir. Mepentsü shiogo pai kodongzükogo pa temeim yaloktsür. Yipru aser anebu ajanga takok ken tasüra tener. Pai ni kümzüker seneba ketsür, pa temeim yaloktsür, pa temeim yaloktsür, pela tasen kü den lir. Mepentsü shiogo pai kodongzükogo pa temeim yaloktsür. Pa dangi menenpur ani tenti Khrista dang tsüngchisa liti. Ajak renemer tsüküm atongdang, pa temeim yaloktsür, pa temeim yaloktsür, pela tasen kü den lir. Mepentsü shiogo pai kodongzükogo pa temeim yaloktsür. Notaka lia Kibubai sayuba sarasadem agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sang, ne yimli arung. Kotak nung koda alir, alima nung aji oda ne mulung sang. Anogo shia jungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima, joko tamajungba nungi süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti na meyong sang. Amen. Amentsü. Tanü iba sentong nung kechisa inyakter Tsüngrem nungi temoatsü mishia yangi Deacon Dr. Imli Ozüküm dang sarasademtsü asenanger. Asenok den sarasademdi. Tematiba ozü tianglur kodaker Tsüngrem, iba anogo tulu nai onok nem moatsüba atema, Kibur Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kodaker Tsüngrem, onokbo arishi aser anema lia, ne kilemboki arututogo ni. Hopta tepiyong nai tesüngmangtsü ma nung, onok taküm shia nai len anirtsüba atema kanga dang pelar. O Kibuba, aji oda nai iba tashi onok dang taochi imli bilem sayua aruaka, onoki ne matsüngdang aibelen jenti inyaka arogo. Meteta memeteti aiben aibelen aruba item ajak atema tatok nangzüker. Kodaker Tsüngrem ne kilemboki onok aruagi, na külemdang Kibuba onok taküm shia nai mishiteta kümdakjang, merüktetjang aser onok na külemtsüba ya temsü kümdakjangma aser nai onok tekülem ya nai agizükangma ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, onokbo ne kilemboki arutetaka, Adianutem ayaka mangyimba tia nung lirgo. O Tsüngrem, nai item kibongtem nai semdangangma, aser parnok nem tasü tait tanela agüjang, tesünep agüjang, iba asogo marok tako ya parnoki koktetdakjang. Item kibongtem nai semdangang ta sarasademer. Adianutem ano ayaka, Kibuba Tsüngrem, hospital nung aser pei kidang, yangi dang masü saka India lima balala nung Kibuba Tsüngrem, taneptsü bushia, nemzüdaki Kibuba Tsüngrem, nai item adianutem ajak den, na tatenba tena Kibuba Tsüngrem, mozüki shitakba jagi wor, taneptsü tajungtiba ngur, idakji ne teyari tulu tena, nüngdakrema Kibuba Tsüngrem nai miracle tulu item dangi inyakangma. Aser parnok ajak tepela osang benarutsü, taneptsü ngur arutsü, nai sayatini mapa inyakang. Kodaker Tsüngrem ano, adianutem jentibur, tazükba mali, imembong balala nung Kibuba chia jemba aser kechisana alima indang imya tamajung ajak nung alenbanger lir Kibuba Tsüngrem, iba nungi parnok matoktetba tia nung lir Kibuba Tsüngrem. Nai item adianutem nai kümzüka tokjangma, temenen kobagi parnok alenbanga lir item ajakji salaja. Parnoki item ajak nungi atokteta Kibuba Tsüngrem, temulung oludakjang aser parnoki iba addiction kechisana litem ajak nungi atokteter, ne kilembok bushia arua na külemtettsü nai yariangma ta sarasademer. Tsüraburtem ayaka Kibuba Tsüngrem, pei kidang temeimtsü tia nung lir Kibuba Tsüngrem, ipten nungi mesaktetba tiatem lir. Parnoka Kibuba Tsüngrem nai taochi sayuangma. Parnoka Kibuba Tsüngrem taküm renemshiba mapang, aser parnok ajanga jala jabasütem semchir nur ajak atema temoatsü tsürabur ka asüdakjang. Lanurtem ayaka ano koba Kibuba Tsüngrem dang exam agütsütsüba renemdaki, nai item lanurtem ajak nai moajang. Parnok nai semdangang, distraction, kechisana disturbance lir, item ajakji akintsür parnoki meranga bushiba nung takok tulu benarutsü nai len aniangma. O kodaker Tsüngrem ano koba election tulu arudaki, ozü lima, Christian lima ka nangzüker, küm 150 arudang Kibuba Tsüngrem, kanga dang temeimtsü tia ka ni, ozü lima yugo Kibuba Tsüngrem, tulutiba nungi shir tilatiba tashi ajaki aibelendaki Kibuba Tsüngrem, nai taochi tulu sayuangma aser nai tangatetba tulu agüjangma. NBCC aser ABAM aser ano arogo balalai koba clean election campaign koba odagi, iba ya asangsang nung atalokdakjangma. Ishak ya tayang temulung agütsü iba ya khuret bendagi saka Kibuba na tener bangla, ishaka i sarasademba khuret abenba nungji na tener bangla aji teperi ani Kibuba Tsüngrem, anungji nai mapa tulu inyakang ozü lima nung temelenshi tulu arudakjang ta sarasademer. Tanü onok ne kilemboki aruagi iba temeshi anogo fellowship tea aser prayer cell ka nungi na külemdang Kibuba Tsüngrem onok nüburtem ajak nai moajang. Shilem agir ajak balaka ajungketa amshiang, onoki ken atenba, layazüngba aserbo tenlaba aser tongtibangsa ne o tulu angazükba ajanga temoatsü tulu benarutsü nai len aniangma. Ozü nelar shibai Kibuba Tsüngrem ne o tulu koba benarutsüba lir, la taküm ajungketa amshiangma. La ajanga nai onok den jembiangma. Aser nai onok ajak moajang. Iba mapang nungi tekülem atem tashi nenem bendanga yutsü sarasademer saka nai koma mulungremji dang sang. Amen. Asenoki tang iba mapang nung, Tsüngremi asenok nem moatsüba nungi tenlatem bendenba mapang agidi, iba mapa ajayangtsü asoshi Reverend Kika Pastor dang asüngdanger. Telok ajaki shilem agi ken ka tendi. Ken züngdangba 298, 298. Ni na meyong lir, ne oa ashir, ne meim indang ashir. Tamang akiner, tangi aruner, ni na anasa liner. Na anasa aruti Kibur, ne dangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zü dangi aruti. Nisung ne taochi aina kini na tenzüktsü meshiteta. Kü tela teya na ne dak yua, kü taküm nung na sasa. Na anasa aruti Kibur, ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zü dangi aruti. Temeim taru ni mangatettsü, iba lima jangdangbo. Tepela tulu jini matongtsü, ne dak mesenzü tashi. Na anasa aruti Kibur, ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zü dangi aruti. Tela mulok sarasadema agizüktsü asoshi asenok ajak nokdaka tati. Lokti temulungjang nung sarasadema atadang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung amangba purtemi na kibur ta meteta, ne taküm Tsüngrem o nung ashiba ama, ter shilem telatem, tela dagi bener arung ta nai nung shia li nungji, atentena amangba purtemi, koi kati ne tela samang mai bener arogo. Ibai ne meyong, ne wadang asoshi, samaba tanelatem bushitsü asoshi, Oba nai tela mulok sünga nai moatsüogo. Ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ne dak amang papur koi kati sarasadema tela agütsüogo. Ne yimli nung parnok ano talidang, ne dang telatsüsa, chia chimer na tenzüktsüsa, mushiadang, talubusadang, tetelartem ajak nai moajang. Arishi anogo talang agüjang. Ano iba nung külemi, tembartem shirnoki ano telatsü asoshi memeteti, tamang nung tenük purkar ali, parnoki ne dang telatettsüsa, Kibubai parnok mulungjang kishi lapokjangma. Kodaker Tsüngrem onok ket nung alidang item rongsen tashi maiba teben agi aketdangsa alitsü akok. Saka ne senti azü jagi meshinejang. Aser Kibuba ne yimli asoshi jenti rena Kibubai azü karua moajangma. Nai moatsü nung onoki ne tenüngsanga iba rongsentem meshiteta, ne kangki tsüngdang, na Khrista arogo, ne yimli olushitsü asoshi toktsür. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga, nai mulung mama sang. Amen. Ken atentsü in charge Mister Nensang Kecho, tang arua mapang agitsü asoshi mepishir. Sangkidang aliba santem tukong iyong, item san Kibubai alangzük. Sangwadang, amangdang, temokong tenen nung, lungpang nung santemji pai bushir. Santem tu, santem tu, santem tu kong sama chiangma. Tenem lungpang külenji saneteri, santem ayimtena jadaki anga, ayimtena ajar, sama pa san meyipa arung. Onenok temenen tenem nung alirtem saneker olaji angangma. Pai sama, pa tema, nenibo shidaki, pa taoji asenok mesendok. Niaba mesendok, naba mesendok, ni aser nabai mesendok. Tenem lungpang külenji saneteri, santem ayimtena jadaki anga, ayimtena ajar, sama pa san meyipa arung. Sangkidang tukur tukuji kümzüka lir, kabu menen nung sama okok. Saneker olata jungnemba jadakjang, sama pa san kaji kong nemzür. Nemzüba jadakjang, kidangi meyipa jadakjang. Tenem lungpang külenji saneteri, santem ayimtena Ken tajung kanga dang pela shisa agizüker, Tsüngremi kendener taküm ano maneni moajangma. Tang asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, Mrs. Asenla Education Director, la marudang ni laika yamai azünger. Johan tapu 15:1 nungi 10 tashi yamai azünger. Ni chichiba tsükmenatsü zü, aser aluyimsangji kübo, kü dak tangloka aliba koba kongsangi sa süngjang metangtir, pai aji leptoker, aser koba kongsangi sa süngjang tangtir, tali tangdaktsütsü asoshi, pai aji jemteta merüktettsür. Ni nenok dang jembiba o agi joko nenokbo meshiteta lir. Kü dak liang, aser nia nenok dak alitsü. Tezü dak tangloka melira, kechi koda kongsangi süngjang metangtet. Yamaji nenoka kü dak tangloka melira, nenokia süngjang metangtet. Ni tezü aser nenok kongsangtem. Shiba kü dak lir, aser ni shiba dak alir, pa jagi süngjang jenti atangtsü, kechiaser ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Kari kü dak melira, pa kongsang ka ama indoker aser akonger. Item kongsangtemji bentener aser mimong nung inoka arunger. Nenok kü dak lira aser kü otem nenok dak lira, nenoki kechisa akiner meshiang aser aji nenok asoshi inyaktsü. Nenoki süngjang jenti tangjang aser kü nütsüngtem ama aliba agi kübo sentsüwangshidaktsür. Küboi kechi koda ni meim, nia aji oda nenok meim. Nenok kü temeim nung liang, ni kechi koda kübo ozüngtem benshir, aser pa temeim nung alir, yamaji nenoki kü ozüngtem benshira, nenoka kü temeim nung alitsü. Pa o ajanga asenok ajak moajang, tang asen lenir nem mapang agütsür. Akümsüba aliba sanüker, temeim menden, arogo nung tenzüker tenzükla, amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, amungnü pa külemtsü tongtibang ta angateta, shirnoksa pa külemtsü asoshi arogo, asenok ajak temoatsü kaka ngur aotsü, sarasadema menti aser sarasadema pa o angati ta maneni ayongzüker. Mendeni kanga dang jangja jangja züngogo ni lepshia mazüngtsü saka Laishiba bena alirtemi Tasen Lai 137 iba tapakji lapoker Johan tapu 15 iba nung ajemdaker jembitsü lir, anungji asenoki kaken kaken ta aprang yonga aodang temulungjang nung zünga asenoki angara asenok tali temoatsü asütsü. Ni class 6 nung alidang Holy Cross nung azüng, aser iba küm, kü metemer, kü metemtsürlaji tenüng agi Ella ta ser Maotsür ka liasü. Kodangsa süti mapang aru, teti lar kidangi sa ao aser lar kidang kena jangartem sa agütsü. Kenü par lar kidangi aodang, la ki atongdang, la kanga dang, pela dang, kanga dang excited sa ni aja. Aser jar külen ki tulungi anir yir kishilen veranda tila ka liasü, idakji süngdong ka aji lai kü dang sayu. Aser kini kodang ibaji rangloka yok, jangartemtsü ka kanga dang green ser, aji iba tetongji aji angu. Aser ni kodang ibaji rangloka yok, kanga dang jangartemtsü ka dang talang ka dang iba süngdongji aji wor liasü. Ivy plant ka asünung aprang yonga wor külen tatembang lekji aji süngjang tanga liasü. Anungji ni kü taküm nung kodanga iba süngjangji aji agizüka mechidang. Bazar nungbo yoka angu saka iba süngjangji agizüka mechidang. Anungji ni la dang, ni ka agizüka chidangdi ni ta asünung lai hai ta asü. Anungji ni iba süngjang anasaji wor külen iba süngjang ka agizüker chidang. Aser iba süngjangji tsükmenatsü süngjang grapes ya liasü. Anungji ibaji agizüker kodang chidang kanga dang tasen na. Pa tutongjibo kanga dang green ser, kanga dang fresh aser kanga dang healthy liasü. Saka kodang pa süngjangji agizüka chidang kanga dang tasen. Anungji ni pa la dang asüngdangbaji, ni tanü tashi chidangba süngjang, iba grape süngjang ya tanang dang alir, saka ner kidang aliba süngjang yabo kechiba tasen ta asüngdanga liasü. Idangji lai langzübaji, onoki iba süngjang ya kechi koma anepalur memetet ta lai langzü liasü. Early Hebrew mapang, Hebrew mapang culture, parnok Hebrew culture nunga iba tsükmenatsü cultivation ya kanga dang tongtibang liasü ta asenoki history nung angutsü. Aser iba süngjang ya atangtsü asoshi Jerusalem parnok landscape ji kanga dang jangratemtsüka. Kechiaser highlands na tenem aika dang lir, aser iba tenem azükji plateau ya liasü, flat land ya aika dang liasü. Anungji parnoki inyakbaji fencing kanga dang junga inoktsü, aser iba flat land koba plateau liasü, iba nungji iba tsükmenatsü tongyasa parnoki atem ta asenoki Jerusalem culture, iba Hebrew culture nungji asenoki angutsü. Iba tsükmenatsü ayimba, lu ayimba nung kanga dang tongtibangtiba mapa kaji kechi ta süra pruning ya liasü ta shir. Pruning ta kodang südir iba tetezü merüktetba, prune asüba, koba tong akunger ibaji agizüka indokba, pruning ya kanga dang aji tongtibang liasü. Iba süngdong atema, iba tutong atemaji pruning ya kanga dang tashi. Kechiaser aji extra na, ta straight aobaji agizüka indoktsüba. Anungji kanga dang tashi saka iba tsüktokba ajanga side shoot adokba, branches adokba jagi süngjangji timba atanger ta ashir. Anungji iba prune asüba ajanga süngjang taliba atangba asenoki iba grapes cultivation nungji asenoki angutsü. Johan tapu 15 tukong 1 nungi 10 nung asenoki kodang reprangdangdir, iba nung ya Yisu aser pa nütsüngtem tamaba taktang na, the upper room nungi pilar joko Gethsemane atsüki atu, idangji parnoki tsükmenatsü lu parnoki ajang ta ashir. Aser iba tsükmenatsü zü ajanga Yisui par nütsüngtem dang the last lesson, tatembangbuba tesayuba agütsüba asenoki angur. Kechiba Yisui iba metaphor ya amshi, kechiba iba tesayuba ya, iba grapes na, iba tsükmenatsü tong nung ajemdaker pai iba last lesson, tatembangbuba lesson ji kechiba agütsü ta süra, mezüngbuba nung asenok yimya agi ajak jembir külen tongtibangtibaji asenoki tatem nung ashir, mamatoktsü atema. Yisu alima nung arur ministry ajak inyaker tatembangbuba lesson agütsüba. Iba ya tongtibang asübai, Yisui iba ya ashiba asenoki angur. Yisu nütsüngtemi, tanabuba nung Yisu nütsüngtemi iba grapes cultivation indang ya kanga dang junga dang meteta liasü, na jangja jangja dang meteta liasü. Kechiaser parnok ya inyakdanga arur. Anungji parnoki angatettsü atema, jungjunga angatettsü atema, Yisui iba tsükmenatsü zü indang ashiba asenoki lai onung angur. Mezüng tukong 1 nung Yisui mezüngbuba authority claim asüba asenoki angur. Asenoki laishiba ya kodang reprangdangdir, Yisui kodang pa tesayubatem agütsü, mezüngbuba kodang pai pa authority claim aser, na, ni ta aser, niji ni lir ta asüba tejen lai nung, ni ta I am ta kodang südir, idangji kanga dang tongtibang o ka ashitsü ta asenoki idakji angateter. Anungji Yisui mezüng tukong nung ashibaji, chichiba tsükmenatsü züji ni lir, Yisuji lir. Aser alu yimsangji Tsüngrem, kübu. Kongsamtemji nenok lir, amangba purtemji lir ta asüba asenoki angur. Kechiba Yisui ya tama bener aru? Kechiba ya tama bener aru? Ya angatettsü asoshi asenoki metettsü kanga dang tongtibang kaji kechi ta süra, tsükmenatsü tatishitsü, na, iba imaginary ya amshiba ya tasen ka masü saka asenoki tejen lai nung kodang reprangdangdir Tenüngsang Ken 8 aser 8 nung ashibaji Israelji tsükmenatsü zü den asenoki atishia angur. Aser iba tukong 8 nung ashibaji Egypt nungi nai tsükmenatsü zü ka bener adok, aser aji atem, aser iba jagi alima asüng. Anasa Yeremia tapu 2 tukong 21 nung ashibaji, aji saka ni na teshimtet tsükmenatsü tong ka atem. Aji saka ni na teshimtettsük menatsü tongka atem, kenyongi metsü temja ka liasü. Temeja ka liasü, ajangla kechiba nai kü madang samesa arem tsük menatsü tongka aküm. Israel dang ashiba asenoki iba tukong nung angutsü. Fruitless. Samesa arem tsük menatsü. Nibo na tajungtiba seed, tajungtiba süngjang inoksa do, saka na ne süngjangji kechi ta süra arem tsük menatsü ka ama na atok ta asenoki shia angur. Anungji Yisui ashir niji dang chichiba tsük menatsü. Israel dang tsük menatsü ta aja, saka Israeli süngjang tajung metangtet. Anungji ni tanü ashir, tsük menatsü, chichiba tsük menatsüji ni lir ta Yisui mezüngbuba authority claim asüba asenoki angur. Tukong 2 nung ashibaji, kü dak liang aser nai süngjang atangtsü, aser ano tali atangtsü asoshi Tsüngremi jemteta merüktettsütsü, saka koba kongsangi süngjang metang lir pai aji leptoktsü ta lai o jagi asenok dang ashir. Asenoki kodang tukong 1 nungi 10 tashi nung reprangdangdir, kaken kaken ta reprang yonga maotsü saka iba nungi kini asenok den issues asem bena arua lemsatepner. Tukong 1 nungi 10 tashi nung kodang reprangdangdir, issues aika dang address asüba angur saka asem ni asenok den lemsateptsüji. Mezüngbuba issue ji kechi ta süra tukong 1 nungi 5 nung ashibaji, you may belong to a church, but you may not be saved. Na arogo nung atentsü akok, saka na tekümtet mangu alitsü akok. Kechiba ya ashir ta süra, J.D. Greear ya ashiba, the 52nd President of Southern Baptist Convention ya ashibaji, arogoji tanela kümzüka anir aruba mesüra chichiba arogoji masü aja ta pa ya ashir. Lai o nunga ashibaji, Yisui mezüngbuba synagogue tenzükba, arogo tenzükbaji, tekümtet angurtem arua agi pa külemtsü asoshi iba arogo ya yanglu ta asenok dang ashir. Anungji mezüng 1 nungi 5 tashi nung ashibaji, naji arogo ka nung temsü, na arogo ka nung tensema lira, naji tekümtet anguba taküm ka asütsüla ja. Süngjang atangba taküm ka asütsüla ja ta iba lai o jagi asenok dang ashir. Iba kasa tatalokba asenoki Luk tapu 13 tukong 6 nungi 9 tashi nung asenoki angutsü. Aser iba lai kodang reprangdangdir, iba lai o nung tejang matangba mungutong indang asenok dang shia angur. Kechiba iba mungutong dang Yisui tsüngtoka tokang, mit atoka rebuke asüba, curse asüba, kechiba Yisui iba o ya ashi ta süra, asenoki iba lai oji reprangdangra, kechiaser iba mungutong tama nungbo kanga dang tajung, kanga dang healthy liasü saka kodang anasai aru süngjang matangba süngdong ka liasü. Tangar ashioktsüba, anemsüyim ya aketba. Iba yongji Yisu mit atok. Tanga kecha kia masü, kechiaser season-a masü. Süngjang atangtsü season-a masü saka kechiba Yisu jashi kechiba mit atok, kechiba pai atakatem ta süra, anemsü jakla aliba yong. Tama nungbo tajung amai saka tulung nungbo süngjang matangba taküm asüba yong Yisu jashiba, Yisu mit atokba asenoki idaki angur. Tanabuba nung iba mungutong ya tsükmenatsü lu nung tema liasü ta asenoki lai o nungji angutsü. Tetezü kechi, tsükmenatsü lu nung kodanga tanga tutong ya matemer ta ashir. Kechiaser tsükmenatsü lu ya mall kanga dang aika nüngdaker, anepalu kanga dang nüngdaker. Aser yimya agi mungutong yagi mall manure ya kanga dang achir. Anungji tsükmenatsü lu tiyong nung aji mungutong ayuba tetezü iba tsükmenatsü lui agitsüksüba, agizüba, mall dena, manure dena, iba mungutong yagi agir. Anungji Yisu jashibaji, Yisu mit atokbaji, pa teyari, na, iba mungutong yari, pai mall agizükba dang masü saka tangar dena temoatsü angutsü aliba, pai agizüka chir külen süngjang matangba indang Yisui mit atoka ja. Yagi mena lirtem amangba purtem asenoka kar yamaji lir mali. Ni asenok dang tanep asüngdangner. Tsüngrem o bo angashir, Bible study bo agir, tajungtiba sarasademer saka tanela süngjangbo maka ta lir mali. Tangar temoatsü agizüktsü dena, tangar angutsü dena rakzüka agir külen, asenbo tanela nung tazüngla lir mali. Yisui parnok anema, Yisu asenok anema, item anemaji Yisu meet adoker ja. Item anemaji Yisu atakatemer ja ta asenoki layu nung angur. Tanü tensa paper nung osang tajung ka dang asenoki mangur. Saka ni kanga dang pelaba kaji kechi ta süra, tanüba paper lapoka züngogo. Crore aika dang aji puogo. Aser kanga dang temulung, kanga dang zürba bilemba, kechiaser tanur ministry nung alia asünung, tanurtem atema bilemerang do. Kanga dang temulung zürba bilembaji kechi ta süra, sentimba crore 30 lir ta apuba nung crore 30 ta asübaji, mozü nung apu aja, drugs nung, sunflower nung apu aja. Aji shiba ajizüba. Kanga dang temulung zürba bilemer saka ano pelabaji kechi ta süra, tang mapang ya de, asenok jenjang metettsübaji tang mapang ya de. Tanela süngjang lir mali metettsübaji tang mapang ya de. Tekümtet lir mali, tekümtet süngjang lir mali metettsübaji tang mapang ya de. Paper nung ano asenoki taoba do nguogo, tang mapang ya asenok jenjang atakba mapang ka lir. Bazar nung odang angju, an joko local a tena 700 agi mangur nung koda. Na? Akla 5000 lir dagi angur nung koda. Nashi jubaji lakh junga yang angur ja. Saka an tanü asen Naga nunger, Naga nunger ta mishili, Aor ta shidi, kechiaser Aortemi inyaktarang do. Aser ni tasü ta ibaji shiteter. Kechiaser ni tenük agi nguogo, tenarong agi angashiogo. 500, anogoshia 500 agi pei jenjang ayokba tanü asenoki iba tensaji arua lir ja. Yisu iba anemaji meet madoktsü na? Tanela süngjangji aji na? Ni asenok dang tanep asüngdangner. Ni kodang iba lai o ya zünga liasü, ni kanga dang meimba o ka. Aser kanga dang teti illustration ka amshiba kaji, Zulu tribe puri parnoki tzünitem ayimba, tzünitem parnoki shikarba otsü kasa bilemteta aru. Aser ibaji kechi ta süra, parnoki Zulu tribe ta aser Africa nung parnoki tzünitem aji parnoki shikari aor. Aser shikari aodang parnoki kechi inyaker, nü nung parnoki shiruru azü inok. Aser ibaji parnoki ice küma freeze aser. Aser ibaji parnoki tzü ayong ayimdak ibaji tesem ajak nung ibaji inoka yur parnok aonung mepa aor ta shir. Kodang aonung tzünitem parnok joko tzü ajemi arur, idangji parnoki iba na nü nung aliba azü to menema menema parnoki arur. Aser nü anasaji wor külen menaktsü tenzüker. Mezüngbo parnoki menakdang, aji shiruru azü to menaker. Saka ice asünung parnok temeli to iba ice jagi südaktsür külen, parnoki menaka menakabo, aji menakmar, telungba nü to atongdangbo, parnok temeli ya ranga, azü yima joko parnok sasa parnok azü chima asüba, parnoki iba yimya nung parnoki tzünitem aji shikar. Temenenji yamaji aja. Mezüngbo tanang asütsü naji. Saka menaka, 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 menakabo pei azü, pei tanela südakja, yamaji menakteter ja. Asen amangba purtem, daba nung alirtem, aortem, Dimapur nung dang masü saka tesem balala nung aortem, asenoka iba amaji lir asüngdang ni tanep asüngdangner. Tanela süngjang metangtetba kechi agi suita ayurji. Iba tila ka ajanga asenoki tanela süngjang metangteter süng. Laishiba nung zülua lir to koba agi na temenen menadaktsür ibaji indokang ja, leptoka indoka tokang. Na taka ka malibang tajungba ja, tezüng ka malibang tajungba ja, temeliji malibang tajungba ja ta asenok dang Yisui lai o nung shia lir to. Anungji, asenoki ibaji inyaktettsü tasüteter miteter, asenoki ken shisadangdi. Tanabuba issue address asübaji kechi ta süra, tukong 6 nung, the consequence of going through the teaching. Na, iba anema inyakra, süngjang metangra, tanela süngjangji metangtetra, iba consequences ji kechi lir. Tukong 6 nung ashibaji, kongsang ka ama akongtsü, aser indoktsü, aser mimong nung inoka arungtsü ta. Consequences ji ibaji lir. Mezüngbubaji kechi akongtsü. Tama asenokji tanela nung akongtsü, aser shi nung akongtsü. Rusüba toktsü. Tanabuba nung indoka toktsü. You will no longer belong to the family of God. Indoka toktsü. Tasembuba nung kechi ibaji sür külen nang mimong. mimungi aitsü, mulumi aitsü. Ni onok revival aser tesayurtem den aji jembidang, ni teti o ka parnok dang ashibaji, tanurtem dang jangja jangja shiang mano, heaven and hell. Iba ya mangatetba yong temenen menar kodi. Nai tajung inyakra kotaki aotsü, Tsüngrem tashi angara kotaki aotsü, mangara mulumi aotsü, iba ya jangja jangja shiang mano. After creation, iba otsü ya shiang mano ta parnok dang sa ashir. Asenok tain küma adoker joko, shi nunga tain kümer, shisatsü nunga tain küma adoker, aiben asenoki mulumi ya amaba agi pei senütsüsa, kecha metsübui dang asenoki temenen menar ja. Aser iba lai o nung Yisui ashibaji mimung nung inoka arungsa ja, mulumi remind asüba. Mulumi alir ko ta remind asüba, asenoki iba second issue address asüba nung asenoki angur. Tasembubaji tukong 8 nungi 11 tashi nung, tashi angabaji temeim. Nai ni meimner na kü tashi angang ja. Nai ni meimner na kü tashi angang ja ta Yisui ashiba asenoki angur. Pai ashiba angabaji temeim sayuba lir. Aser igi asenoki kodang reprangdangdir, tashi angaba obedience ji kechi nungi arutsü ta süra, tamang nungi dang arur. Kechiaser manguba ka tashi angatsübajibo tamang nendang arangdo. Anungji ne dak kü dak tamang melira, asenoki Tsüngrem memeimtettsü ta asenoki Laishiba nung angur. Ibri 11 nunga ashibaji tukong 3 nung, tamang akaba agi alemli nisungtemi Tsüngremi junger ta agizüktetbaji angu. Aser tukong 6 nung tamang meteni Tsüngrem mulung chidaktsütsü makok. Tamang meteni Tsüngrem peladaktsütsü makok, temeim sayutsü makok. Kechiaser tamang agidang Noai rong renema to. Tamang agidang Abraham semangertem angua to. Tamang agidang Israeli Kanan amaka to. Aser tamang agidang Mosai temerem tzüyim sadanga to. Aser tamangji Tsüngrem o angashiba ajanga dang arur ja. Kechiba Tsüngrem o angang ta ser, kechiba lai o züngang ta ser, tamang aintsüba. Aser iba tamang ainba ajanga dang nai chichiba temeimji Tsüngrem dang sayutettsü di ta lai o jagi asenok dang ashir. Süra pai temeim nung alitsü asoshi kechisa inyaktsüla, kechisa akanger. Pa dak aintsü asoshi kechisa akanger, süngjang tajung atangba takümji koma asütsüla, ni süngjang tajungji kechisa aji mashir Laishiba nung lir. Saka iba ajanga item tanela süngjangtem atanga asenok taküm nung kechi adokdaktsür ni asenok den Tenüngsang Ken 15 nungi agizüka asenok den lemsatepner. Davidi tajungtiba tatishitsü idaki asenok dang shia angur Tenüngsang Ken 15. Süngjang atangba taküm jaklaji kechisa ta süra indang indanga jajar. Temeshi mapa inyaker, pei mulungjang nung ochi dang jembir. Na, karbo lir ko, mulungjang nung dena, pei dang dena tiyazü jembiba. Pei temeli nung tiyazü malir, pei tempardak tamajung kecha minyaker, pei kiyonger den mapang süteper, Kibuba tsübur, Kibuba tsübur dang aküm tsübur. Tibuba nung pei aoksatsüsa arua ka pei azüngashiba memelenshir. Doing right even when it hurts. Kisüng nokdaka ochi mapa inyaker ta shir. Tanela süngjang akateribo. Tukobuma nung pai pei sentem keter maputsür. Interest nung sen maputsür ta shir ja tanela süngjang akatertembo. Terbuba nung tai makar innocence na, innocent anema sepukrem makizüker. Sepukrem makizüker maketsür ta shir. Anungji tanela süngjang maketer idang sepukrema akir ja, tangar anema jembir ja, saka tanela süngjang akatertemi bona interest nunga maputsür, sepukrema makizüker, noklang pungu jenjang nung pei sasa mayoker ta lai o jagi asenok dang ashir. Aser ibaji tangari masü saka David chubai ashiba asenoki jangja jangja iba Tenüngsang Ken 15 nungji asenoki angutsü. Asenoki kodang osang tajungtem reprangdangdir, osang tajung gospel pezübongla nung reprangdangdir, Yisui alimai aruba tatembangbuba mapa inyakba nung pa whole ministry inoka asenoki angutsü. The last lesson aji shiogo. Ano pa ministry ajak dang tongtibangtiba, pa kechi atema aru, aser iba last lesson den interrelated asübaji kechi ta süra, merüktettsü atema aru ta asenok dang ashir. Aser ibaji Mati 21:12 nungi 17 nung asenoki angutsü. Ni zünga mashir saka iba lai o nung Yisui na pai mapa tulu ka inyakba asenoki angur. Aser ibaji kechi ta süra pai tayoker aser talirtem langpang menden meküptoktsü. Pela meküptoktsü masü kodi, meat nung meküptoktsü kodi, jashiba agi meküptoktsü kodi, kechiba meküptoktsü. Kechi anema pai noktaknü, kechi anema Yisui shinü ta süra, mezüngbuba nung pai, mezüngbuba nung sen melener interest rate high nung ochi mashi inyakba anema pai meat adoka ja. Tanabuba nung putirtem tenla shiruru sen talila tur ayokba anema inyaka ja. Tematiba putir menden atema Roman sorkar nem süpokrem agütsü ja. Tematiba putir akümtsü asoshi aji Roman sorkari dang ibaji inyaka liasü, aser ibaji angutsü mechi nung parnoki sen agüja aja, süpokrem agütsü aja. Iba anemaji meat adok, Tsüngrem tenüng parnoki pei ajungtsü mechi nung amshiba agi. Jashir mejashir, Yisu tenüng tangari, na, tiyazü nung teshidang jashir mejashir, jashir nungboda. Yisu ya parnoki Tsüngrem tenüng aiplena amshiba yong jashiba, meat adokba, laishiba nung asenoki zülua angur. Aser item ajak anema noktakba asenoki laishiba nung angur. Süra asenoka Yisu sülen anidaker ka süra, nütsüngsüba nung asenoka jenjang lir ta süra, asenokia item ya inyakteter minyakteter, ni tanep asenok dang asüngdangner. Asenokia item anema Yisui noktakba ama asenokia inyakteter minyakteter ken bilemdangdi. Tatemsa tukong 7 nung Yisui nütsüngtem dang ashibaji, parnoki meranga süngjang atangba yong, tekümtet aketba temaitsü sayuba yong temoatsü yuja lir ja. Solace. Tesünep agütsüba asenoki idaki angur. Tesayuba ajak agütsür külen, consequences tena shir külen, tatem nung Yisui teti asenok asoshi na bilema aliba, Tsüngremi asenok nem agütsübaji kechi ta süra, temulung seneptsü atema asenok nem agütsür. Aser ibaji asenoki kodang reprangdangdir, laishiba nung ashibaji, commentators ya ashibaji, iba o na, iba tukong 7 yabo Judas Iscariot, na, Yehuda Iscariot, iba langpang yuzür wor külen dang par nütsüng 11 dang ashiba ta asenoki laishiba nung commentary nung asenoki angutsü. Aser ibaji kechi ta süra, nenok kü dak lira, aser kü otem nenok dak lira, nenoki kechisa akiner meshiang aser aji nenok asoshi inyaktsütsü. Kechisa meshir, kechisa akiner, kü tenüng nung nai meshiang ja, ni agütsütsü ja, ni moatsütsü ja ta asüba. Aser ano iba den külemi tukong 11 nung ashibaji, kü tepela, my joy will be with you always. Kü tepela ne den teti alitsü. Kidang chijungtsü mali nunga kü tepela ne den alitsü ja. Iba tepelajibo Tsüngremi dang agütsütet temulungjang pelaba ya na. Aser iba tepelaji shirnokisa tanela süngjang tangteter. Davidi kobasa shiogo, tanela süngjang aketer taküm kümasa asütsüla. Itemji asenoki ibaji sayutetra, süngjangji tangtetra, Yisui asenok asoshi item temoatsü yuja lir. Saka itemji matangtetra, asenok asoshi aoksaba tulu anasadang lir. Asenok asoshi mimong tulutibaji asenok asoshi lir ta iba lai o jagi ashir. Anungji arungma asenoka süngjang atangba taküm kaka asütsüsa asenoki merangdi. Aser koba tanela sübutsü lir, itemji sübur külen, temenentem aruaka, mopung balala onaka, tasü ita iba laishiba ya amer külen, ochishia asenoki noktaktini ta iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, pa o angashi ajak Tsüngremi maneni moajangma. Tsüngrem o tulu asoshi kanga dang pelar, tenzüker taküm kanga dang bendanga agütsüba tenzüker. Onok Education Ministry la lenisüba nung kanga dang temoatsü ngua inyaker, Tsüngremi ano asen tenzüker taküm kibong, Kibubar yimli asoshi maneni moajangma. Asenoki renema benaruba sentongtem ajak tembang aru nung sensaotsü ken ka tendi, ken züngdangba 300, 357, 357. Lapokra choir ya nir külemi notakar tendi. Yisu ni anishia, taküm tzüyimli pururu, memetetba tsüsem lir, manguba lungtulu lir, shisa ajak kü nem ka, Yisu ni anishia, tanur mesüzü kama, nai tsüsem nem temteter, tesashiba tsüsemi, teti nü oba akir, tzüyim Kibuba na ta, Yisu ni anishia, ni tsükümji atongdang, tesenzük taka nasa, tsüsem ola atokdang, ne teko nung alidang, ni ya angashidakjang, tajung ni na alidi. Tatem sarasadem asenok lokti agitsü. Tanü Tsüngrem o jembir ajanga asenok dang koba lai o tarok rateta shiko asenoki angar dang ayutsüba masü saka mapa küma inyaker taküm kaka asütsü. Tsüngrem nungi temoatsü ngua litepba taküm kaka asütsü asenoki Tsüngrem dang shidi. Aser iba sentong temer koba ABAM-i sentong ayongzüka lir, iba nungji takok ngua inyaktsü, kecha drugs aba lendong majuri, tajungtiba nung agitettsüsa Tsüngrem dang sarasademdi. Aser iba sarasadem tembanga, asen tembangtsü asoshi asen lenir dang asendanger. Asenok ajak külemi sarasademdi. Yisu, nai onok aniangma, taküm tzüyim yipru ajak nung nai onok aniangma, memetetba tsüsem nunga nai onok aniangma, manguba lung tulu nunga nai onok aniangma, shisa ajak kü nem nai onok nem agüjangma. Yisu onoki tang mapang onok temulungjang nung zürba bilemer, temulung shiranger, aser Kibuba ne tsüngdang onoki kechi nung aibelen ta onoki peisasa asüngdanger. Onok jenjang nai kanga dang tulu agi nai alizük. Sentiazü agi nai onok jenjang alizük. Saka onoki pei jenjang samar külen senzüba mapang ka lir kodang, Oba na onok den ano tenang mano, onok teyutsü mano, saka timtem ajak nung tanü tashi nai lenani aruba ama na onok den liang ni ta onoki mepir. Ne o tulu asoshi Oba ne tenüng asanger. Koba osa kazüka yokogo iba ya onok mulungjang nung yur külen mapa küma adoktettsüsa Oba nai onok ajak maneni semdangangma. Tang mapang onok iba kilem nungi Kibuba onoki senshia aotsü, Ano koba nendak lir kima Kibuba, ibaji tajungtiba nung agitettsüsa, nai onok ajak nai len aniangma. Lendong tsüdong kar dang arutsü lira item ajakji Kibuba nai suita yur. Tajungtiba nung onoki itemji shilem agitettsü nai len aniangma no ta tenüngsang agüja dang sarasademer Oba, saka nai koma mulunger yamaji dang sangma. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser Tebu temeim aser Tanela Temeshi akiodaktsütsü.